Ke neli amatsi kram ekdom kene pen. Lasi non ilitum ahok ove kimi atum ta aron atang mate constitution chipur bomlo, epak epak pensi itum chipur bomlo, chechini bomlo. Ove kimi atum ke komat atumsi nangkeja kechok ma kechokche ma. Dei, kali ma kalang. Chini. Aphrang pen ta aphrang itum 1951 pen sitame Semson Sing Ingti chevoijuilo. Lapen arpu kedengdun abangke Khorsing Terang lo, alangli ke class 4 vet. Halabangso amamat pensi ilitum la Sixth Schedule abangke ilitum phanghodak ason mandel. Anke pini arni an ta chelang amtha. Ilitum democracy ateng pulotangte komatsi bangphu ke-ong ma, komatsi muluk ke-ong ma, halasi haipo. Anke non chelang nam sinang, Bokajan, Deopani, Kopili, non Diphu ta lo, Howraghat. Keche atumsi chodetlo. Non ningkan pho lote itum, ningkan pho aphi lote itum Karbi atum dolong ma dolongle ma. La-ansi non haladak cheplanglo. Tangte kopi apotsi la ilitum case tame hai-etlo, kopi apotsi la keche atum amen abang ingthan nangji pu. Kopi apotsi ingthanthedet ma labang helo neli mane karju kangtung ke. Lasi lason a-ruling party atum aphansi, lapuson a-candidate atum aphansi non adhu election pahaidun lang ma ilitum. Dei? Pahai helo. Lasi adon adon ili dam nangpo non. Chethan nangpo. Edon erap pen chenglok. Jirpo jirpi atum aphan chethan nangpo je. Labangso a-BJP aphan ke ilitum parem par-e prap nangpo non. Lapen la-anchot ta kali. Ilitum osomar atum aphan a-future kephangho a-party lo la. Tangka pensi kebai, horok pensi kebai. Alanglitum bidi kanglim pensi Karbi a-ok kechojor atum lo latum. Lasi ilitum latum aphan lang peme nangpo lapen alanglitum aphan vote kipipedai aphansi neli choningrilo. Lapen CAB pu aputhak nangnepilo, Citizenship Amendment Bill pu aputhak ilitum arjulonglo, Nagorikotva Bill pusi pulo Akhomia pen. Lasi 2 crore 98 ne 94 lakhs ne Bangladeshi dak nangtoji pu. La chinilo ran ta kopi apotsi non Karbi asong ja atum pisi BJP aphan support bom. Oi ti lasi ne mathabom halatum ta si Karbi ma, ili si Karbi ma, Karbi komatlo, kopisi Karbi angbong chibhag bom lang ma. Chini nangpo, itum non kilu akhai jo, Bokajan pen nangpet bomlo dak Nepali arong, dak Karbi arong anta parlaplo. Bangso ke akhai atum ke, ili ke ludo ra joine pai phan ke kopun ne salak phaki pen ichodetlo. La-an ta kalilang ako amendment bill asop ke citizenship alam pen la-an aparok nangkethok lote konatlo kuda po ili ke konatlo ke kata ke Bangladesh along itum aphan longle pipo ma. Laso alam lo neli abang ke lason ma kroikre, lason ma chokche. Kadokave don atum ra dun nang kadokave chini hur nang. Ahokpet ke ilitum arnisi ke phoset.